Start na! Kain na guys! Woo! Good morning guys! Ito na naman kami, mag-oriente na naman kami ni AJ. Yan. Sana makarami kami. Magkakamyas kami, magsinigang kami sa kamyas mamaya. Nangwa ako kamyas kanina. Yan. Sana makarami. Mga bang! Yan na! Start na guys! Daming hipon! Yan na guys, oh, nakaisa na oh. Yan guys, may nahuli kaming sugpo. Laki oh. Yan. Tsaka dalag dalawa. Dalawang dalag na guys. Uy! Yung laki! AJ, janitor. Janitor! Yun, dalag. Laki-laki na. Dalag na, tatlo na. Yun guys, dalawa guys. Isa. Pa isa. Sampalukan mamaya, sarap. Yun, hito guys. Oh, yan. Huwag mo na tanggalan yung ano. Ibo, para mabuhay. Oh. Martanikong matinik. Guys, dalawang martaniko. Kadali pa guys, tala guys. So, Gulo ng hipon. guys, hito guys. Yun, pusa dalang. Yan, yan. Hito din. Dalawa guys, mag-asawa. Dalawa mag-asawa. Ang lalaki ng hito dito guys. Sarap na ito mamaya. Martaniko na naman. Tilapia guys. Tilapia. Tilapia. Yan, tilapia. Saan ka pupunta ha? Napula-pula ka ngayon. Yun. Ayun, ayun, ayun. Saan ka punta? Ngayon. Dali ka ngayon. Yan, talag na naman. Guys, dami na. Halos kalati sa ako na ho. Dami na. Yun, tilapia. Ayan, Yan, laki. dalawa. Laki, dalawa. Dahil mo na sa ilalim. Nawala guys, ito. Yan. Yan, ang isa, malaki. Yan, malik yan, malaking usa. Yan. Mahon guys. Buhay pa. Mahon, tumalon. Uy, huwag ka na pumunta dyan. Yan tayo dalag doy. Yep. Idalag dyan doy. Takay mo na? To. Dalawa guys. Dalawa Maliit to. pula. Sayang yung maliit guys, balik natin. Buhay pa. Ang sakit ko yung pintab eh. Kuya. Yeah, oh. Laki oh. Labas na oh. Labas na yung laman. Panghukay na tala eh. Ang laki oh. Yan oh. Angat na. Hilay mo to. Sakit, panginoon mo na Yan guys, ang aming huli oh. Dami. Bakit si Paulo? Nasa basketball. Oh. Ihaw. Yan. Ihaw to. Sinigang to. Paksiw. Yan na guys. Malapit nang kumulo yung ating sinigang. Sinalab natin oh. Yan. Narit. Ito pa yung ating paksiw.
Aming sinigang. Ito ang aming sinalab. Ihaw-ihaw. Ito yung paksiw guys. So, yan, sarap niyan. Kakasalab lang. Yung aming sinaing nandun. Ano na. Yan na guys. Kainan na to. Tara, start na. Kainan na guys. Woo! Ano? 5. Tako pa mama. Tara. Tako mama. Guys, kain. Ito.